Tuli mu kontaidira nakubye nembeire ow'obuyinza osobola obaire ku maapu n'amanikwa abogeranga biki genderera abantu bobamu abayawula nga yena byamulema genderera abantu bobamu. Abantu abalamu babogeranga biki? Genderera abantu bobamu. Abayawula nga yena byamulema. Genderera abantu bobamu. Kuno bantu bembamu. Basiba bange abantu babangi. Osobola emisomo kyabaleku. Nze nenda okusoma okuteekeza eggwanga. Era nkolakanago watyama. Abantu abalamuze basinga okugeya. Abasimu kyabaleke batedi nebuwe abajasi balumayo nga banyola ino liwumuza omuntu usabya bitabo mala ofuna empapula etabana kumunoleka omulimo bikyeyo byempulira emundu ezitowa okusinga kwakabago agaleka ebigambo tibitayi bitunize jerakimala galeka katani mukwembeno kiri bubi kiri bubi kuba nakozera esaati bandoze nze mbewuunya n'ekibuga ayogera ebyekyalo yaguze emotoka okwepanka omukyala gwe yafuna ati namugyamu abaidikuleetera abantu oba okutendesanga nekibasumbuwa ekituufu kyanema okutegeera kuba batwogerera buli kintu bayogera omugumba bamwogerera ozaala babiri bakugeya niwozaala omulala bayogera abantu abalamu babogeranga biki genderera abantu bobamu abeyagula nga yena byamulema genderera abantu bobamu abantu abalamu babogeranga biki genderera abantu bobamu Abayawula nga yena byamulema. Genderera abantu bobamu. Omuntu kyomusinga kyageya babona azimbye enkera gwe bageya enoonya bwa sente obaleke boogere abosaba kibumba ayongere akuwe negiyopirera negiyolaga abakubwaine obukulu baleke boogere tasubira nakufunanga ezirato mambe abantu tibasiima kyotandise ayi boogera tolifunamu ninza okwemba tibasiima ayi boogera tundifunamu aye tukubye mbuulire kino guno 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 guno. Abakunamusunga bye babogerera. Abagenda ye gumunajawa bakola mwidembe ate bodi bulera kyona bayogera badyotinawo asibanka yatayo n'enduye ate kitamusega akagenda okusanga zikakyalekawo obwana bwankobye tulwanga bwa buugi nibwo bwomuguna kyona bakwogerera oba yekunanga biki ate bosagala kyona olumya abantu onono bwabigula omulundi gwobona birwaire byagomosa bosi wekwasibira endabada oba omutono kyona bakwogerera ekyani atwala bemana bazimba emyoyo oye nga babogerera basobola abantu bafuna abalyamu bwampuuta ikayetogoloka ena bewunya weno wewunya nigobangana yakwesiga ate omulya mmere enkobera edduuka lya butwa ati kansirike busirike n'abakolera kyolwo bana abantu ab'ebugobi mwikirize mbasabe mwikirize munzaale nfuuke mwana wa wano nga we mwazaala Smart B mwikirize mbe mwana wa wano mwebale kumpagira era tusobola kwongera kulwemba lundi. Nga tikubye kabonero kaisa mu Kyabazinga kitiibwa, banambaisaamu ekitiibwa. Afunvule Gabula Nadiope owokuna. Wulira sente, wulira kashi. Eno ni Bugobi saawa dhino gyenfuluma neera anoonianga Gerald omukugu oidanga wa Bugobi. Bugobi. Bano atukuboozanga ku bantu bano ab'obugobi mubasinze, ab'obugobi mubasinze. Bano mwebale kundaga mukwano, mbe tisuubira kufuna bantu baga wano, bijja kuboozanga ku bantu. Pulo, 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 pulo. Ndisinga we mitwalo eja asobola okina obukina bwange obwo bwange zenka na babugobi, obwo bwange zenka na babugobi. Etaano miramba asobola okubukina. Kansooke emalirize kuba lwebovanga ku bantu. Ati sekula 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 yesu. Sokotuma ebyalo Digital music esoza weri mu kintu era mukugwolo nibwavuma yeza wamala manda ndikabakankanya mu mani ga Mungu Katonda emulala aye ate ni emizito ovanga ku bantu nze ba Yuda mbeidi ovanga ku bantu ovanga ku bantu nze ba Yuda mbeidi ovanga ku bantu ovanga ku bantu nze ba Yuda mbeidi ovanga ku bantu ovanga ku bantu nze ba Yuda mbeidi ovanga ku bantu yeyo ovanga ku bantu wayoga bakozi byabwire amadiga kubokota kuno omusana wagaita bibalonga byabatakufuna mbewunya nikyokusa omusana batugubalanga ibawunyi kyenfunye obufunye bazimbe myo ovanga ku bantu yeiwakusanyisa tuniyo omuntu akulemya mukonaibabawakatinogendereranga mukama wakunga balamu abantu abazibu nakosa muwome lwa kamera ayinza oyogera mukyatulira kwa kamera emyoyo emitono bwewakakwoya mujapola gundi ogendereranga ayinza kwoyanga nimbaga amaanyi ovanga ku bantu nibagamba nti omuntu amulemya yafulukayaninga ni sente nga awaya bizibu. Bali muno bangi, bali muno bangi. DJ Polo, abantu bali muno bangi nga bafuuka eyalinga ni sente nga weyaki. DJ ikiriza nebaza abantu ab'e Bukalu abasobweire okwida wano bana buli wana Bukalu waali wanikako omukono nkubone bana mukoze kyamaanyi, mukole kyamaanyi bana mwebale kumpagira buli wabji wali wanikako omukono Gerald yafuluma district java bana nga mukoze kyamaanyi ababujiri mwena muli bangi mwenda kusinga bana Bukalu kabiri nga imwe mwakola mbaba mwepakira mwava ebujiri mweida wano bana nga bana ndiwulira nga eisano lyena eziranga eryeniiza kukyogeramu aye nga neyanziza nkikubye buti kiri eyo bali kumbona live ndi wano ebugobi nina abemeeza nina ordinary nina aba VIP bakoba "Ii, akaana ako kaviira Bugiri." Abebuziika bana mwebalenga kuyonda kibuga kino, abebuziika mwakola kyamaani bana mwebale.